Si. Biatak le biathli timi kong kha kan i ruah caah biatak le biathli timi chungin Johan kuat hnihnak siseh, kuat thumnak siseh, dal kha cangli veve a sami kha kan rak rel ṭi hna. Cu ahcun biatak chung khua a sami hna nakin zeidang hmanh nih a ka lawmhter deuhtu thil an um lo. A sullam cu biatak chung khua an sa kai lawm bik timi kha kan van chim i tampi lakah topic deuh kan van kal chihmi pakhat cu biatak chung khuasak cu Pathian bia kha a theih theih lawng si loin a zulzul a tuah tuah. Pathian bia hi theih bak zulh bak zulh ti tikah hawi pakhat nih cun siapa na kan chimmi Pennak kong hi zulh a har tuk ee, na chimmi hi zeitin hme kan zulh colh la ka ti. Pathian bia hi zulh colh ding a um, cun zumh ding a um. Fian ding a um, hrial ding a um. Zulh ding lawng te kha rak si lo. Zumh ding, fian ding, zulh ding, zumh ding. Hrial ding, sum ding. Aw kha bantuk kha um caah khan zulh ding lawng te nan i bawh ahcun khakha a si lem lo. Cu ruangah Pathian bia tak chung khuasak cu zumh a herh zumh bak, zulh a herh zulh bak, hrial a herh hrial bak, fian a herhmi fian lak te Thiang Thlarau nih bawmh ve khakha si. Cucaah biatak i a maru bakbak a simi Baibal ah a langhmi kha van nolh rih ko ning law mah a dih in biathli kong ah ka lan te lai. Ka chim cia bang khan biatak cu zeisat dah a si ti kha tawite kan chim cang. Inn khi hei siseh law a muisam kan fian khawh nakhnga ding caah minung khi siseh law nu ma si pa ngakchia dah a si ti kha kan hngalh ve khawh nakhnga kan va hngalh lawng si loin Efia pa hi nupi fa neimi si maw, khuazei dah si, khuaka khua sakmi dah si, zeidah a uarmi si, zeidah a duh lomi si na ti kha na kan theih deuh a si si ahcun komh kha nan i olh deuh lai. Cucu ka kong lawng, sorry, ka min lawng nan theih i ka sining a chung maru nan theih lo si ahcun ka uar tuk mi zong kha uar men la lo tiah khan ruah sual ka fawi te, ka duh lo taktak mi kha mah kha a duh ko la ti ruah sual fawi te. Cucaah biatak zong hi a minpi lawng hngalh kha za lo, a chung maru a duhmi le a duh lomi kha fak piin kan hngalh a hau caah khan mah chungah cu pakhat te lawng kan langhter i nunpi. A dang kan chim manh la lo, zumh ding a um, tuah ding a um, sum ding a um, zulh ding a um, fian ding a um. Khakha cu kan chiah tak lai. Thiang Thlarau kai rinh lai, Thiang Thlarau tu nih fiannak in pe ko hna seh. Cu atu i ka van chim duhmi cu a tungtlang biatak hi zeiset dah a si timi a tungtlang kha van chim ka duh. Biatak hi The Word of God, reading words ti luku Greek holh in an ti. Cucaah cun ṭialmi biatak hi khuachia zong nih Satan zong nih a baihatmi cu atu ṭialmi Baibal kha si. Sihmanhsehlaw cu biatak cu zeitindah minung chungah rian a ṭuan, zeitindah rian a ṭuan timi kha a tawinak te ka van langhter duhmi cu Hebru 4:12 ahcun biatak cu a nung a ṭhawng, kap hnih harvai namnang a har deuh, hlanglak in a cheu khawh. Minung lungthin duhnak le ruahnak vialte kha a hngalh dih ti phunli in a lang. Biatak cu a nung i a ṭhawng. Cucaah biatak hi kan uar cemnak cu a nung. Bia paohpaoh hi a nung lo. Biatak cu a nung. Vawlei cungah cazua cauk vialte lakah an zuar cemmi le a tlau khawh lo cemmi, a tam cemmi cu Baibal si. Zeicahtiah cu a nung caah a si. A nung. Hloh khawh si lo, hloh khan tim pek, hloh khawh si lo. Cun a ṭhawng. Biatak cu a ṭhawng tuk i a nungmi a sinak le a ṭhawnmi sinak cu a ngaitu kan sin koko ai lang i biatak he ai hlatmi sinah mah ṭhawnnak le a nunnak hi hrawm khawh an si lo. Cucaah biatak hi cawn a hau, fuh a hau, cawn cun ngeih a hau. Fian a hau, cohlan a hau, zumh a hau, pawm a hau, zulh a hau. Cu ruangah cu an nunnak a ṭhawnnak cu nihin ah hin kan zate kan duh dih. Kap nih har vainamnak a har deuh timi cu biatak na cawn tikah hin a caan caan ahcun tam deuh cu Pathian nawl a ngai lomi caah cun a ngeih a har caan tampi um. Khi zei kan ti lai? Bawipa nawl a ngai lomi caah cun biatak ngeih hi a har tuk tawn keimah zong ka rak si. Ka zawn a phak paoh ah cu pumh ka huam lo. A hlan ah hin mu. Ei cu cu thli te ka tonghmi kha um pah len cu ka zuk ti ka khai cu Cun nu le pa chimh ka ngeih lonak zawn tete kha van chim i nu le pa chim ngeihnak kong an van chim ahcun ka rem ti hna lo. Cun nun thianhlimh kong an van chim ahcun ka rem ti hna lo. Zeicahti cun vainam kha Pathian nih a ka thlah hnawh. A ṭhawnnak le he a ṭhawnnak a nunnak tiang lawng si loin a nungmi a si a ṭhawnmi a sinak tiang lawng kha ka rak uar i E Pathian bia kan ngai cun kan ṭhawng Pathian bia cu aw kan damnak a si ti lei cu ka rak uar tuk ko nate ka zawn a phak ahcun a minung tiang ka hua. Ruangah biatak hi biatak ah khua a sami hna cu kan fale zong nih nu le va karlak zongah cun nu le pa zong nih te hlah tong hlah ti tikah khin i fa sak si lo khin e kai lawm tuk ti kha kan hau. Biatak chung khua a sami na si ka si si ahcun mi nih cawnpiak le chimhrim hi kan lawm tuk lai. Sanate biatak pawng le biatak leng ah khua a sami kan si ahcun cawnpiak kan duh la lo mi cawnpiak lawng kan duh lai i. Le cucaah cawnpiak a duh lomi a ṭhangmi ahohmanh ka thei bal hna lo. A ṭhangchomi ahohmanh ka thei bal hna lo. Cawnpiaktu a nei lomi zong a ṭhangchomi kan hmu bal hna lo. Cun an dawtu taktak nih cun na sual komi kha an zoh khawh la lo. An chim bak la an cawnpiak la. Na ti chih len la na te na ti kho la lo. Dawtnak cu thloh khawh a si lo. Ka chim ahcun a thinhang lai a hngalh, amah a chimtu zong kha a lungfak ve ko la. Ka darling nih a ka cawnpiak ah hin ka rak duh lo tuk. Zei lungput te dah ka rak nei cun nu pe si cu timi lungput te kha Lai lungput te kha kai ṭhanpi cu Khrih lungput si lo khan ti. Le mah tikah keimah kha ka tang bak ko. Ka ṭhang kho bak lo. Biatak kha ka cawnpiak. Pathian bia ning ah ka cawnpiak. Natein kap nih har vainam bantuk keimah caah cun a fak tuk caah khin kan nu cawnpiak kha ka duh bak lo. Atu cu amah nih a ka cawnpiak mi ko ko kha khuaiti bantuk a ka thlum cang i a ka cawnpiak lo a sau ah cu keimah tu ka kai phuhrung. Le cucu biatak i a hmual ṭhawnnak zat cio lawng a cheu bang lawng ka rak pemhmi le ka van pemh deuh hnu i ka nun te zong cu van cheuh ve kan duh hna. Hlanglak in a cheu khawh le kan sining vialte kha an van kan theih i caan ahcun ti nu cu e ti tucun na si ko lo maw na si maw ti an in hal hna ahcun an rak thei cangmi a si ti kha nan hngalh la ti si aw cheukhat nu cu mu an rak thei cang ko mi khi na thei maw ti khi hmal a hmang e ti si mu kha a kan hal hlan kan rak thei cia mi kha a kan hal hram le a caan ahcun nu le pa zong kan sining an theih bak Cun nu le va zong kan i theih bak ko na tein i theihmi kha kan tuah sualnak kha Pathian nih sualnak a kan van kan hngalhter tikah cu ko ko cu kan duh lo hlang lakin Pathian a van kan cheu i operation bantuk a kan tuah. Kannih cu pafa si din ding bak kha kannih cu khi vikte lawng van i thui panadol in dam viar kan duh. Mu operation tuah dingmi kha cu ikkhun ah dawh rilter bak i taktalong bak in mah kha hlai a hau cu. Lawi cawl a ngah lo. A thla thlan riak a hau, riahpitu a hau, interpreter a hau. Cun khi tha te zohkhenh a hau, hnachet lo tein, cawl lo tein, cawi chawm te a cawng cun zun hna kha thlur pah a hau rih cu. An ei khawh lo caah khin an rawnh a hau i le operation tuah a hau cangmi zumtu hi nihin ah Panadol in dam kan duh a ngah ti lo. Chim duhmi cu pumh vial hin damnak kan hmu kho ti lo. Mah bak zong nih ti operation khan ah lut in rawl hna kan ulh ve hau cang cu. Thla hna kan cam deuh ve hau cang cu. Ti midang zong nih kan sualnak an van kan hmuh piak tikah khin Panadol lawng khi i ot lo khin aw kei ka ca cu operation tuah tluk bak si. Ti khan caan sau nawn kan thin a fak zongah khin hei leh ve lo te khin i in i in i kan dam tikah cun operation kan dam cu mu a nuam tuk. Kei hi voi hnih kai tuah ka hin voi khat ka hin voi khat. Rifong hlei voi khat kai tuah liang ah a baumi te khi ka tlangval in a van bau a van bau le ka dawt te nih khi tuah law tha ti aw tha tuk kai tuah la ka ti ka vai tuah. Donghnak cu cancer ah a cang kho an ti nai lak mi tha tuk a kan ti sibawi pawl nih khan mu. Le Bawipa rian ṭuantu kan si tikah caan saupi dam kha kan duh. Bawipa dawtnak thawngin a si khawh ahcun tar tlung tiang hi Pathian rian ṭuan hi kan duh ve tikah kum khat dah in special hi voi hnih peng kai piah ka dam ko ka dam ko mu. Voikhat cu sibawipa nih na dam tuk i zeidah na tuah, keimah nih kan hal kho maw a ka ti lehlam. A ka thlawp, a ka thlawp i amah tu nih khi interview a ka tuah ṭhan. Zeicah cun nanmah Kawl lei Lai lei hi a ka thlawpmi hna an tampi caah ti i keimah tu kha bia ka hal. Kawl pa si. Na ka hal khawh ko ee ka ti. Ah kai lawm tuk ti. Anih Khrihfa a si le si lo ka hngal lo. I hal a ngah lo caah ka ram si cu mu. A ka hal ve lo, ka hei hal ve lo. Sinain hi rawl ei tidin kai ralrin ning ka darling nih khan ka dawt nih khan a rawl na ulh pah lengmang cawn huk na ding la timi te hna phih pah e ka ding i he chet tiah nun ka cawng. Ka u zong hi ka cawnter i atu hi ka van phak ah hin ka zoh i cawn hnu a ding lo ngai in ka hmuh. Kan hnung lei ka hawn ah khan cun a van start pah na te a bing ma pauh thei hlah, a barik ma pauh thei hlah. Le kum 40 tlin hnu ah facang te hna shawh viar, noodle te hna ei tuk ti lo ding mu. Ei deuh dingmi hi vawlei cungah hin vitamin a ṭha cemmi cu vawlei tang ba, vawlei tang ba pawl khi a ṭha cem. Cu a changtu ahcun khi zei kan ti la, khi atu peti bantukin a mu ummi pawl khi seed pawl khi e mah pawl khi a changtu si. A chang ṭhan ahcun theitlai pawl hi an si. Cu last cem ahcun Laimi nih kan uar cemmi facang hi si mu. Le mah ruangah kum 40 ka tlin hnu ah zeidah ka ei la, zeidah ṭha deuh timi kha mu ca ka rel, ka va vei, ka va hal, cun ṭha zong ka cam i mah tikah cun a chumhmuk te pawl, voksa te pawl ka duh tuk ve ko na khan ka hrial, hrial khawh chung hrial ka kai tim. Lai lei na hi kal u selaw cu ka he ve ko hnga ka hrin cu duh thimnak si caah khan duh ha kauh kha salo khen ti thim khawh a ngahmi cu thim ve sing ding si cu. Sanate a simpi lo nak missionary hna kan kal ah cu a simpi ning paoh na te ngapi zong kan cheih ve ko la poi lo cu ti. Ka cu rawl thaw a tampi nan do ho din mi zong ah a chia cem mi kan i thim rih, khai mi zong ah a chia cem mi kha kan khai rih, hmawm mi zong ah ki a hmuimi a tor ko na te a rim nam bak mi kan hmawm rih. Ruah ding zong ah a chia cemmi kan ruah rih. Chim ding zong a chia cemmi kan chim rih. Nate i eih belte ahcun mi tampi nih hmuh a si caah khin thil ṭha eih cu kan thiam. Le mah tikah khan khati khan ka darling sinah nun ka cawng ka cawng i ka hung dam ziahmah i Bawipa nih a ka bawmh i zeitindah ka tuah ti si ahcun a ka hal i ka chimmi cu zeitindah rawl kan ulh, zeitindah ka ei, zeitindah exercise kan tuah, zeitindah mu thawngṭha lawng chim loin kan pum hi Pathian nih theihkhiar ding in mu rian a kan fial. Cun tu zong kha chuncaw kha ka ei lo nak kha ka ei caan si lo. Kai dawt ve hau cu ti. Mah ruangah khan nai zong ka ti kha pinlei ah Efia pa nih nga sa a uar ti thawng kha an theih le ro a hrawn a ka kawh dingmi tete kha an i chawn tawn le ka kalnak kip hi nga sa lawng te a rak i tlar tikah khin ka duh tuk ko na tein a caan ah cun ti kai ol ve tawn lo le le kha bantuk te kha nun kha kan cawn ve hau tikah khin a har ko zong ah khan cawn chih cawn chih cawn chih kha si. Ka duh lomi ka darling nih a kan heh, ka duh ko mi zong ka darling nih kha ei hlah ka ti. Matite nun kan cawng i donghnak ah cun khi nangmah i nai zohkhenh ning le nai theihkhiar ning le na darling nih an zohkhenh ning hi ca i nawt i mi sinah hin na kong hi chim awk mah ka kha permission na ka pe kho maw ti. Pe kho, pe kho ka ti. Le a donghnak a ka ti ṭhanmi cu keimah zong nangmah bantuk ka um ve cang la ti. Ka dak ṭha sana ting keimah zong nangmah bantukin kai ralring ve cang la ti. Le kha bantuk kha awlte kan pha lo. Zeitindah ai thawk ti si ahcun Pathian bia kan pemh i pakhat khat nun kan i chimhnak in ai thawkmi lawngte a si. Minung duhnak lungthin vialte kha hngalh dih. A kan hngalh dih tikah hin Pathian bia hi prophet rak si cu. Biatak hi ti u kan prophet ngan a si. Kan thinlung ruahnak vialte kha hngalh dih tikah khin ka tawnmi ahcun ti thawngṭha ka chim ko ti hin ka mit khi ka vaiter cu. Keimah lungthiang te dawtnak le siaherhnak le Bawipa mithmai zoh bu tein le Khi vel hlei tel lo te ka chim cuahmah mi kha pum a di ah kan unau pakhat nih a van thawh i inn ah a van ka len. Siapa, thawngṭha na chim ah ziah keimah lawnglawng na ka zoh i ka kong lawng te na ka chimh ti cu. Zan in tuzan in thaizan zong hi matin maw chim rih nai tim ko a ka ti. A chingkhang pah thluahmah. Ka lau tuk. Amah zong ka zoh bal lo. Amah kong zong ka hngal lo. Sanate Pathian nih cu a rak hngalh cu. A vai kui ti kuih ṭhan kuih sehlaw a dam hnga cu. Kuih ṭhalo ai kui tikah cu thaizing cu kai pum ti la lo ti bia khiah cu. Ka cawmpiak i aw a ti. A va ngai ṭhan ciammam hi cu zapi lakah zeiti ka ngaithiam u. Nan sa ve cio maw? Keimah bantuk si ve hlah u ti khan thazaang a hung pek ve hna i a kha cem timi a ruahmi kha a ca thlennak ah ai chuah thai. Bawipa tu nih sunparnak co ko seh. Pathian bia cu na cawn tikah khin nangmah kong a hngalh dih caah khin nai kuih lai maw asiloah thluachuahnak ah dah nai ruah la? Maw? Mah ruangah Pathian bia cu mi thinlung vialte a hngalh dih caah khan i kuih ding si lo. A kan dawt tuk caah khin profet bantukin kan nun ah rian a ṭuan tawnmi si. Next page kan zoh a si si ahcun panga le paruk next page zoh si ka fa. Na lawt rua eh ti. Panga panga le paruk na lawt rua ti. A um lo maw? E a um ko kha. Pathian bia cu thlaici a si ti. Thlaici cu atu hi vorh cuahmah a si. Sanate a rami paoh thluachuah nan co la lo, lei ṭha tlakmi lawng le zakhat thluachuah nan co la. Lei ṭha tlakmi thlaici cu ai nunpimi si ti. Cucaah cun lamkam nan sinak hnga lo, lunglak nan sinak hnga lo, hlinglak nan sinak hnga lo ding caah cun pakhat te lawng si i nunpi. Nai nunpi bak ah cu lei ṭha na sa ko. Cu thlaici cu kan uar tuk. Tla seh, tla seh ti kha si, thlaici nih mi a thleidang ti lo. Thlaici kan uar, a ṭhawnnak kan uar, a nunnak kan uar, sanate a vainam kan uar lo. Mah ruangah Jesuh a ningpi in uar usih ti kha zan zongah kan cawnmi si. A paruknak, Pathian bia cu thlarau hnuk a si. Ka dang Baibal ahcun pure milk, cawh lomi hnuk, cawh lomi hnuk a ti. Cawhmi hnuk cu ti Thiang Thlarau rianṭuannak a um ti lo a timi pawl khi cawhmi hnuk, khamhnak a tlau timi khi cawhmi hnuk, holh thei lo um ti lo, tluk a um ti lo timi khi cawhmi lawng te si, porh chom lawng te si. Chim duhmi cu cheuhra cheuhkhat pek zong a um ti lo hei ti te hna khi cawhmi hnuk si. Nu le nu i uar, pa le pa i uar na te a poi lo timi khi cawhmi hnuk si. Cawhmi hnuk hi din lo ding. Cucaah cawhmi hnuk timi sullam cu Pathian bia kan chap, kan zuh, kan duh paoh in nainganzi ca kan merh, khi nungak sahnak ah kan hmang, tlangval sahnak kan hman i Pathian bia kha sipuazi tuahnak hna kan hman a si ahcun cawhmi hnuk lawng te si. Tuah hleng ṭung lo i vel hlei kan chimmi zong mah khakha Farasi mi hna bantuk cawhmi hnuk a si ee ti. Ruang ngakchia zong hi mino pawl zong hi an ṭhang saling ah hin anmah subject he ai tlakmi thawngṭha chimtu kha cahpiak thiam a hau. An alh cuahmah lio ah cawhmi hnuk hna in nan thlah hnawh ahcun an toih dih ṭhan lai i tisa in kah ci in nan thawk ṭhan peng la. Thlarau in kan kal cuahmah lio ah an lunghrinhmi pawl an chim hnawh ahcun mino cu zapi cu an cei ngai. Kan nih CEC Bawipa nih kan zaangfah. Australia ko ko ahcun Bawipa sunparnak ding ca van chim ning law kanmah CEC tluk hin ke thawngṭha a lutmi a um lo. Atu kan nau kan fale USA rami pawl zong kan bu ah khin an lut hmasat dih pa in mu ngot in. Cu ahcun kan fiammi cu cawhpaw in a rami zong kha an um ko, nate nuntu kha kan cawng. Chimmi paohpaoh kha zumh lo ding. Zei ruangah Bible rel ve bak ding. Bible rel ve lo ahcun ni na hin chimmi paohpaoh kha zumh sual a fawi te. Cucaah cawhmi hnuk kha kan ralring bak a hau. Mang paohpaoh ka zum lo, prophet paohpaoh ka zum ve lo. Zei ruangah Bible nih a zum ve lo. Nal prophet an um ve ko. Biaphuan paohpaoh zong a hmaan lo, holh thei lo paohpaoh zong a hmaan lo. Cu pinah tluk paohpaoh zong a hmaan lo, rawl paohpaoh zong a hmaan lo, pek paohpaoh zong a hmaan lo. Pathian rianṭuan tu paoh zong kan piangthar hlei lo. Mu Khrihfa upa, nubu upa, mino upa, sani khu sia siamah paoh zong an piangthar hlei lo. Ai cawh dih sanatein khakha nang le kei cu cawh ve sual nang ha lo timi cu kha bantuk kha i kawm hlah u ti cu si lo. An chim kan chim tikah khan for example ka van chim ta lai. Ti nu le nu i um pa le pa i um te hna a poi lo. Cun fale hi upat hnu ahcun kanmah rai si nu le pa cu a sain ti lo timi cawnpiaknak khi um sehlaw Bible na, na hngalh lo a si biatak na hngalh lo si ahcun na zumh bak la na tlau thluahmah ko lai. Cheura cheukhat pek a um ti lo timi kha an van chim sual hnga. A um tuk biakam thar ah a um tuk. Cheura cheukhat lawng hmanh si ti lo. Laimi cu cheura cheukhat lawng kan buai rihmi hi a sullam cu zei cheuhra cheukua ah khin kan pe kho naisai rih lo tinak kha lang. Cheura cheukhat a pek pengmi pawl cheura cheukhat kong ah an buai lo. Thlarau fale kong thlarau rianṭuannak kong an buai bal lo. Rawl ulhnak kong ah rawl ulhnak a pemmi an buai bal lo. A pemmi an buai bal lo. A pem lomi hi kan buai le si ko. A pemmi an buai bal lo van ti u. A pemh lomi kan buai. Na bawimi um ahcun pemh ding tu ah khan rawl ul si thla cam u sih. Pemhter khotu Pathian kan nei ko cu te. Cucaah a um ti lo ti cu khatlei chim ah cu a ṭuh a tampi ca khan a ṭuh an doh ca a sit an doh cimi pawl kha cu si awk si lo. A ṭuh cu kei zong nih ka doh bak ve, zei paoh ka zum lo. Asanate a sit a um ve maw? A taktak um ve cu a taktak kha doh chih lo ding ti a nung tuk. Cucaah thlarau hnuk kha ding u ti. Mah ruangah cu kei zong kai ralring ngaimi cu cawhmi hnuk kan pek sual nak hnga lo ding caah khin kai ralring nan paw fak la cu. Peter kuat khat pahnih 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 ah zeiti te thlarau hnuk kha duh u ti. Next phei kan zoh a si ahcun Pathian bia cu mei bantuk kak hmangmi si ti. Ka fa next phei kan zoh lai. Next phei kan zoh a si ahcun Pathian bia cu kak hmangmi si lungpi bantuk sobul a si e ti. Sobul timi cu a fak la maw a din la? A fak bak la. Mei kak hmangmi timi cu ceunak mei si lo kak hmangmi mei. Cucaah hi kak hmangmi mei hi nu le pa nih fale cungah kan in hman hnawh hna tikah thlacam nan huam ti lo. Thlacam paoh ah ka sik peng nan ti. Siang nan kai tikah nan siate nih that's okay, don't worry, you okay an nan timi tu kha nan na lawm chuachuah i inn nan van lawi tikah kannih cu siang cawnpiak cawnpiak si loin Pathian bia bak kan in cawnpiak hna tikah kha na fel a hau kha Bawipa ai lawm sual la lo nu le pa chim na ngai lo ahcun na thluachuah a pit la hi kan in ti hna tikah khan na zai a tam na kan ti cu zai zong khan nan thei lo zai cu ai dang ko cawnpiak cu cawnpiak sa ko cawnpiak zong kha zai nan ti chimhrim zong kha zai nan ti ti van chim deuh paoh ah na holh tam nan ti ahcun a si ti lo zai timi cu ai dang nu le pa hi caan thiam lo zeidang mu an hngalhmi a tlawm la na tein cu tluk rumro a zaimi cu kan si lo aw fale kan in dawt bak hna ca hi ram thum tiang kan phan nan thei lo maw ka fale nu le pa kan nei ve kan ngai tuk hna Laitlang te kha zei pipa midang nih rel hna hmanh kan caah sui tluk bak kan ruah ve mi si. Laitlang a ngai lo mi nu le pa hohmanh kan um lo. Chungkhar ṭha ṭha kan kal tak hna ka kan rat hi zeihmanh kan i hmio lo siang ka kai la buai buai ka lak la timi kan i hmio lo. Ka fale hmailei ca cu ti sal rian te kha kan i rian ko i holh kan thiam lo sawh chih kan tawn i neknak vialte bia ṭha lo vialte kan hna a khat ko zongah nu le va te thazaang kan i pek i papa kal ko ne nunu kal ko ne kan i ti i kanmah le kanmah kan i hrim ṭhan i chuncaw te kan i rawn i khuasik kan pah nilin kan pah i nanmah nan ṭhatnak ding a si ahcun kan ti Pathian cungzing Pathian sinah kan kun thla kan cam i acu na zai tam e ti te pawl hna cu si awk si lo nunu ka cawnpiak peng nunu ka chimh peng nang cu ka caah ka nu ka pa lawng si lo ka prophet bantuk na si tiah fale zong nih nu le pa hi comment ṭha kan pek thiam hau rawl an chum tikah na rawl chum a thaw tuk e ka khat te kan ku kan hnam u ca nu le pa kan lawm tuk tangka tampi nan lawipi mi nakin kan bia nan ngai mi kha kan duh deuh ca nan thiam tuk ko la sana tein Nu le pa bia nan Pathian bia nan ngai i Bawipa dawtnak hngalmi si ahcun mah kha kan lawmh cemmi si. Cu ruangah cun mei bantukin Pathian nih nu le pa hmangin an khangh hna tik zongah i chit ko u. Zeicahti cun thlarau mei cu utlak in a kan kangh lo. Dawh lak in a kan kangh. Thlarau mei nih a kan kangh ahcun zohchia lak a kan kangh, a kan kangh lo, zoh dawh taktak in a kan kangh. Kan zia kha kan thlen dih. Kan zia kha kan rem dih. Sobul, vawlei sobul cu ti thi chuak viar. Sanate thlarau sobul cu ei ti nu le pa nih an van kan chim hrim ah khin kan thi a chuak lo, a chuak dingmi kan thi tu kha a pit lai. Kan zia a chiami tu kha ai remh la. Zeicaah sobul hi kanmah nih kan hmanmi si lo, mei hi kanmah nih kan alhtermi si lo, Pathian bia si caah a si. Cucaah Pathian bia hi a nunnak le a ṭhawnnak lawng duh hlah u law mei bantuk ka hmangmi a si bantukin sobul zong a si ve caah hi zong hi kan uar chih hrim kha a herh. Nu le pa zong nu le pa hna nihin ah hin fa nih kan chim an ngaih lo tikah kan lung a fak ngai cio si lo maw? Kan ngaih a chia. Kan raw ei ka thaw lo. Zing thawh kan huam lo, thlacam kan huam ti lo. Kan dong thluahmah a ruang cu kan fale kan dawt tuk hna ca si. Cu ve bantuk kan nih zong hi Pathian fa kan si ve kha philh hna hlah usih. Fale chim a kan ngaih lo tikah kan lung a fak bantukin kan pa Pathian chimh kan ngaih ve lo ah hin nu le pa cungah Pathian lungfak ve ti kha thei peng usih. Na bia cu ka ke ca mei-inn a si. Hi mei-inn cu Hallelujah kan tinak, kai lawm tuk ee kan tinak, ṭul le lam in Pathian kan thangṭhatnak. Zeicah cun Pathian cu lam ceunak mei-inn, Pathian bia cu ceunak mei-inn a si caah kangh hmangmi a sinak ah cun kan ṭap. Sinain ceunak mei a ra si ahcun Hallelujah kan ti. Thazaang pek ve kan duhmi hna cu keimah nun ṭhing bantuk si ve sual hlah u. Kanghmangmi a rat paohpaoh ahcun kei cu ka zam cang. Ka nu le ka pa zong kha ka hua hna. A ka dawtu paohpaoh kha nun chimh ka duh lo. Keimah chimhtu cu kai rep ngai. Ka darling zong ka hrial, motor tawh kai lak ka chuak. Cun a ka chim ti rua lo ti khin ka van lawi, a ka chim thotho. Ka pemh lo caah ka chuak ṭhan. Ka rawl a ṭam zong ah ka lawi lo, ka paw cu on thluahmah cang. Na rawl ṭam lo maw a ka ti zong a ṭam hlah, ka hei ti. Ka thi deng ko cu. Nun chim van chim le cangka te fale puanlu i khu i ihnak khan chung um zarkhat hna rau pumh zong pumh ti lo van chim ah le depression ka ngah na der hrokhrawl lawng te phone nan zoh ah depression nan ngah bal lo. Nan duh vial ah depression nan ngah lo support tuah hna awl tung lo support tuah ko ko ah depression ngah ding si nain Lo maw? A herh lo, a herh lo ah khin tikhin kan pial thluahmah le nu le pa chimh tik zongah hallelujah a ti khomi Bawipa kai lawm tuk ee kan nu ka pa chim ka nu ka pa hmang na ka cawnpiak e ka va hmang na ka cawnpiak e kan nu hmang nu na ka chim e ka thlalangpi na si e Bawipa kai lawm tuk e ka sual na ka hmuhter ca kai lawm tuk e kei te hna hi tluk in ka zawn na ka rua zia hme na na kara na ka tan i kal tak ko ding mi zie tluk hin na ka dawt hnga ti tu kha Hallelujah kan ti ve kha hau. Ceunak lawnglawng ah hallelujah kan ti i sobul a ra na muipi he kan ti ah zeitin dah a si khawh lai? Biatak chung khua sami hna cu tikhen duh hlei nei loin ruang te Pathian bia kha kan duh awk a si. Jem pakhat 23 chungah Pathian bia cu van ti u sih. Thlalang bantuk a si. Thlalang bih kan huam cio dih maw? Ka khan kha thlalang um lo i ka fa sinah khan thlalang ka pe ve ka ti. Ka khamul ziahnak ding caah hau i ti ya thu le dah va lut lengmang kha midang caah ka dawnh sual ah thlalang te ka pek. Thlalang kan i bihnak cu mi hmai ah zohchiang kan um nak hnga lo. Ka darling nih angki einak ding a ka chimh, rawl na ei tikah ti na ei la, hei ti te pawl a ka cawnpiak. Ka theih ciami zong kha e ka ti, ka theih bal lomi zong kha kai lawm chinchin. A hau lo cu nai nai thiamter ve, nai felter ka ti ahcun ma cucu ka ca hrangah thlalang sala lo, vampang sala. Pathian bia hi kan caah thlalang a si. Pathian bia ning a kan cawnpiaktu paoh hi kan lawmh awk a si. Thlalang kan i bik tikah cu hi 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 ahohmanh zoh kan chia lo cu. Sanate thlalang kan i bih lo ahcun ti kan hawi khat cu hika te bu ai ne i thlalang ai bih man lo thawngtha van chim tikah cun a chim pa khan kan ni viar. Anih nih cu capo a seihmi kha ni rua ti khan an rua. A buh kha kan nih mi kha si. A buhfang kha ai benh ko i mah kha a tui ngai ve, ai benh peng ve, a tui tuk chin lengmang a benh. Mah kha ai benhmi a tla hlei lo i ani a thawng na chimmi kha ai ah ngai ah khan ai ruah i a donghnak hawipa nih na buh hmete kan nih mi si ko cu ti a tuan te na ka chim lo hei ti. Thlalang i bih lo ahcun a zoh kan chiatnak kha kan i thei lo. Pathian bia a rel deuhmi paohpaoh cu nan nun ai dawh lai. Zei ruangah kan thlalang si? Kan fale hna, thlalang maw nan bih a sau deuh, Baibal dah nan rel a sau deuh? Hiti zoh ah hin nan i thei pah ko. Mah ruang Pathian bia kha nan thlalang ah hmang hmasat u. Thlalang kan i bih ahcun mi nih a kan uar. Sanate Baibal kan i bih ahcun Baibal Pathian nih a kan uar ve lai. Mi uarnak in Pathian uar a ṭha deuh. Thlalang kan i bih ahcun midang caah zoh kan i dawh. Sanatein Baibal kan i bih ahcun Pathian caah zoh dawhmi ah kan i chuah lai. Thlalang hi i bih peng hna seh Pathian bia. Next ah kan kal lai. Ka bia cu mei bantuk kang hmangmi si. Okay. Pahra next kal rih ṭhan si. Yeah, kal rih ko fa. Ai pe. Yeah. Okay. Timote kuan hi pathum 16 chungah cun Cathiang a dihlak in Pathian thawchuah hnawhmi a si, a sullam cu a nungmi a si. Biatak cawnpiaknak caah palhmi cawnpiaknak alnak ca le palhmi remhnak ca le dinte nunnak ding ca cawnpiaknak a si ti si. Hi pawl hi kan uar lo. Hallelujah kan ti duh lomi lawngte an si. Kai lawm tuk e kan ti duh lomi lawngte an si. Hung ka ti pah lengmang te, hung ka chim lengmang te ti kan huam lo cemmi mei si. Mah ruangah cun pasal ṭha Bawipa Bawipa sal ṭha hna cu ti el a herhnak hin an al hna. A si lo ti khin online zong ah khin Pathian bia kha a hman lo ning te a chimmi kha an tam chin lengmang ve cang tikah khin Pathian bia a pemh bakmi kan pale nih khan Pathian biatak kha an ven ve cang. Cucu Pathian nih a kan fialmi rian si. A simi paoh aw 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 e e e ti khi vancung pennak nun si lo. A herhnak ralṭhat ve ding. A herh lonak kha khan nan el ve hna lai. Nan el hna tikah thinhan lung nan el la lo. Ma cucun huat lung nan el la lo. Seherh zawn ruahnak te nan el lai i kei zong zei dirhmun in dah hi dirhmun ka phan a pemh bal lomi ka rak si bal timi kha nan theih la. Mah bu te khan nan an palhnak khan nan rem la ti. Hihi zei ruang dah pahleili ka langhter ti si ahcun biatak cu zeidah a si ti kan hngalh i a chungah khuasak kan thiam nakhnga ding caah. Cu ruangah cu biatak timi hi cawnpiaknak ca lawng si lo. Biatak timi hi thlalang ca lawng si lo. Biatak timi hi thlaici bantuk thluachuah hmuhnak ca lawng si lo. Mei-inn bantuk a a simpi tuk e properly te ka kal khawh cang lai ti tiang lawng si lo. Biatak cu caan caan ah khin na ca hrang nai lawmhnak a si lai i a caan caan ah cun na uar lo taktakmi dam ruah ah operation nai tuah bantuk na ca a fak ko la na tein na caah si kha bantuk an kha ko la na tein biatak chung ṭhiamṭhiam ah um ko selaw i chit ko hna usih. Hallelujah! Chuah tak bak hlah usih. Biatak chungah um lo biatak pawngah ummi cu an ke kha khatlei ah lengah an chiah, an ke kha khatlei ah biatak chungah an um i hika lei a ke kha an lamh ve cang caah khan biatak ah a din deuhmi paoh amen hallelujah an ti lai i cawnpiaknak le chimhrimnak a rat paohpaoh ah khin hi talei hi an um lai i an i theihter ti lo. Mah kha biatak chungah khua sami ah an ruah. Le biatak chung khin chuak ka duh lo caah kan nu kha ka chim ka cawnpiak peng ka ti. Chungkhar kong kan chim lengmang tikah hin a ruahzia kan thiam u. A ruang cu chungkhar kan dirh hnu fa he kan um hnu i Pathian rian kan ṭuanmi le nungak tlangval bawa te Pathian rian ṭuanmi hi a hmual ai lo lo. A hmual ai lo lo. Kan tonmi zong ai lo la lo. Kan feeling zong khi ai lo la lo. Mah ruangah cu chungkhar kan dirh hnu i ti harnak vun ti ahcun ka siang lo nain Bawipa nawl kan zulh ve la ti Bawipa lawm seh ai lawm sual la lo ti kan kal cuahmah hin khuachel ah cu chambaunak tampi ka nei kha kai hngal lo i a ka chimmi ka darling nih a ka chimmi ka lung a fak ahcun zeitin hme me hi ka nun a ṭhan khawh la ka ti keimah le keimah kha kai sersiam ṭhan i ka nuar hnawhmi le ti zei ka rel lomi paoh kha keimah kha a biapi cemmi ka si minung hi an ṭha dih keimah ka ṭha lo caah a si timi nun kha Pathian nih a van kan karter tikah cun kan nu nih zeiti kum khat ah hin zeizat dah rawl kan ulh la, zeizat dah Pathian hmai kan ol kan kawl la ti kha family ah kan hrih peng. Deih kha ai sep ve bak i siangkhar ni mu hei ti te pawl kha ai sep ve i mah lio ah cun keimah nih khan pa cem ka si caah ka van dir ta ve i blackboard te kha kan ka van chiah. TV nganpi te khi kan hei neih ve i mah khan cun TV ngan hei ti tikah mu ca ai lan khawhnak TV te khi ka van zaih ve i ka van cuang i iPad ka van cuang thazang ka van pek hna la ka ti. Mah lakah cun kai ngaih cemmi cu zeidah si ti si ahcun nunu ka ti. Tukum chung a si zongah cu hlan a si zongah ka nunnak ah hin nai lunghmuih lo taktak mi i rem seh ti na duhmi hi pathum in van ka ṭial kho lo ka duh e ka ti. Blackboard bak ah ka fale hmai bak ah na ṭial la ka ti. Ai lawm tuk i ka chambaunak kha van ṭial. Efia van ṭial ve ka ti pathum a van ṭial ve. Rosalie van ṭial ve ka ti pathum a ṭial ve. Mission par van ṭial ve ka ti pathum a ṭial ve. Aniang cem Ruth van ṭial ve ti pathum a van ṭial ve. Nga tong li nga. Ka chambaunak pahlei nga zaangfah ka nawl hna. Ka chambaunak please te ka chim u. Zei ruangah kan chambaunak hi kanmah le kanmah nak mi nih an hngalh deuh. Mah tikah khan kan nu nih a van chim. Kai ruah lomi pipi kha van tial thluahmah mah cucu maw a ngeih a rak chia aw ka ti voikhat cu thil a zar cu thil a zar van ti ah khin tlawmpal te ka van pial ta la. Thil zar timi khi ka rak thiam lo. Lai holh hi 2003 lawng khin holh ka thiam ka te si. Laica ṭial ka thiammi 2006 in khin ka thiam ve. Ka cawng chawm. Cu hlan ah cun Kawl ah a ṭhangmi ka si kaw holh lawng te ka kham hang i kei thawngṭha ka chim ah kaw holh hi a sin ka pi deuh. Atu zong hi Efianu sinah ka cawng chawmmi si. Kan nu hi Zentila Thantlang si caah khan mah kha Laiholh cu anih cu ke ngakchia te a thiam tukmi special si caah amah sin ka cawn i ka dawt te ka Laiholh hi zei holh hla si ka ti. Bailam tlang ma bual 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 lei holh ma si Thantlang holh ma si Hakha lei holh deuh ma si na holh mi aw hi ka fiang ve lo ti kai fiang ve lo ka ti. Asana te ka hei chim thluahmah ko mu. Chim thluam Bawipa na rian ṭuan ding ka si Lai holh hi na ka thiamter khawh ka ti. Lai holh kong ah khan Pathian sin thla ka rak cam. Midang nih zeiti kan himnak lung Jesuh a si ti hlan sang ah khan kei cu kha khan khia ka ti khan ka rak chiah cang i ca ka rak chiah. Lai Lai holh kha thiam ka duh tuk, Lai ca kha thiam ka duh tuk i ka pu kha mati khan a rak cawn ve mi si caah ka nu i a pa ka pu nawl kha kai cawn ve. Le mati khan atu zong ka chambaunak tampi ko lai a ruah zia kan thiam u mu. Le mah si tikah khan nun kha ka cawng ka cawng ka cawng i ti. Le cu kuali kan kai lio ah hin ka hawipa nih thil thil va zar a ka ti. Le thil ka ka zar rawl chum mi an chum thil ka va zar. Le ka dang lei khin kan hawile an van kan le hei va va zeidah na tuah a ka ti thi zar ti kha ka thiam lo cu maw zei zei ka ti zeidah na tuah kan ti nan ei cang maw zeihmanh tuah hlah ei rih hlah vei aw a thir ka car ka ti saphet car khan ka ruat ani nang te tu tiang ka philh kho lo thil ka car timi te khin kai thok aw atu cu ka zar ka van ti thiam ve cang ko cu nun ka kan cawn cio ho cu thil ka car suinak ka hmang hlau mu le nun ka cawng i mah kha thil ka darling thil a zar lio ah khan dot ro ka ei lai hi na ei cang maw tiah ka ti ka ei rih lo a timi ka ei cang tiah ka va theih sual cu le ro ei hi kan ei tak bal lo zei kai zong kan i kai tak lo lan siau zong kan siau ti khoi ka paoh ah hin nau nih a kan vei a kan laklawh ca tu ah khin chiat ni ṭhat ni ah kan vai zulh lo pakhat lawng khi si atu zong hi a kan cah ṭi lengmang mi kan si Zana tein nang na um lo ah cu si kho lo kan fale na laklawh tuk ri ka hei ti le mu le mati khen ai zul dawi peng mi kan si ro ei tak zong ah khin khi kan duh lo mati khen ai hngak peng mi kan si i lai man ah khun kan i hal ta kan kan i tak chung la ti khin mu mati khen a kal mi kan si mah tikah ka ei cang ti khin ka theih sual i ka rak ei ko cu Mah te cu a ṭial chih. Hmailei ah cu tikha rua ka ei tak hlah timi kha a ṭial chih. Ka lau tuk i chim duhmi zei keimah nih a poi lo ka timi kha a ca a poi tuk cu kha. Ka dawt te ka ngaithiam. Zia ka rak theih palh ko hi te ti i an ni cang cu kha. Amah ca cun a poi tuk ka ca a poi lo. Mah ka ṭial hlah seh law kum zeizat dah a vai rauh pi hnga mu. Ke a donghnak cu ka faniang te kong ka chim la a dang hi cu ka chim manh ti la lo mu tawite ka van chim la ka faniang nih cun papa aw si keimah zong nih voi ah van chim pa van tial pa ka duhmi um te a um le na thin hang la lo aw a ka ti e zei hme si hnga ka ti vei mu family thlacamnak kan tuah paoh ah hin guitar nai oi nai chok lengmang ngol cang i chok ti la na khuh bibil ve law kanmah bantuk thla na cam ve a ka ti a van ka sik colh cu ei zia ka ti ani kha a cai a rak poi tuknak cu keimah kha thluachuah pek peng a ka duh lucung kut chuan te thluachuah pek te kha a duh tukmi kha rak si le kei nih le dir bu i mati khan a herh ning Pathian he i pehtlaih i tete i chok thlacam kha kei nih cun khi kai lungsi doh ka ti la cu le ka fa kong ka rak tuak lo ani khati kai chok paoh ah khan ṭhutden kha a lak i kai choknak paoh ah khan keimah lucung kut chuan ding kha ṭhutden te he a ka zulh peng ko kha a zul peng a zulh na har tuk a ka ti thlacam lai paohpaoh ṭhutden a va damh mi kha ma ka rak si cu ka rak thei lo cu zei me tuah nak hnga ka ti kei nih le ma ti khen thla ka cam i donghnak cu papa please te in thla kan cam tikah hin i chok tuk hlah kan na khup te kha i bil law ma cun thla cam ve cang a ka ti e kai lawm kai lawm tuk he ka van ti cu aw mah cu ai thawh ṭhanmi cu a laih khi a hei thei ngai ve i mu na cat lo tuk a si ahcun kan pek hnu khin papa tho cang na duh le nai chok khawh cang kan ti ṭhan ti la ti keimah caah cun ka tui ngai i kai lawmh ngai timi thlacamnak ah ka rak ruah ko na te ka fahniang caah cun a poi tukmi rak si direct bakin kai remh cawn i ngaihthiam ka hal cu. Cucaah chungkhar caah a poi lo kan timi a rak poimi a tam ning le kan i theih lomi a rak tam ning kha kai fiang tuk i mah cucu thlah ka duh ti lo i kum fatin te ka chung le ka hal cemmi hna ka chambaunak ka chim u ti a si. Ka tling maw tling hlah atu tiang thih tiang nun cawn ka hau i Asanaten mah hihi Bawipa kai lawm tuk ee ka ti i raw ulhnak ah ka luhpimi cu si. Nun ulhnak ah nun cawnnak ah ka hmanmi cu si. Pa cem nih pahlei nga bak chambaunak van i hngalh ahcun pathum pali ka van tuah khawh hmanh ah khan chungkhar zeitluk dah dam la timi kha ka hngalh cang. Cu tikah kai remh. Cucaah cu chungkhar ah hin chambaunak hi kan nei dih cio i nang teh na chambaunak chim hi a hlan kan hun ṭhing bantuk lungfah in maw nai lak la lawmhnak dah na cohlan ve la lawmhnak a cohlang khomi kan si khawm Bawipa thluachuah kan pe piak ko seh. Biatak nih cu khakha a hrinmi lawng te a si. Biatak kan fale an cawn tikah hin nu le pa hna siaherhnak tampi an neih hna kha hngal u law an nan siaherhmi hna kha an nan dawt tuk caah a si. Cu ruangah cun nun chung i dawt hi a ṭha cem. Thih nu vai ṭah len khi khi cu kan ṭap ve ko la na te i chir lak tiang kha cu ṭah hi kan rian si awk si lo. Nun lio ko ko an ka fa nih a duhmi te, ka nu le ka pa nih a duhmi te ti kha kan i sehchih kha Pathian nih a duh cemmi si. Cu ruangah cun chambaunak hi midang nih a kan ti ahcun kan thinhan ning a san tuk lai caah kan lungfah ning a san tuk lai caah kan lung chungah diary bantuk sau tuk kan nawt sual lai caah khan kan dawt i kan uar i kan nithim bakmi kan ṭhit kan vatmi hna sin chambaunak a kan chimmi hmanh kha kan duh lo si ahcun kan tlau ning a fak tuk lai. A kan daw bak tu kan nu le kan pa chim hmanh kan duh lo ahcun midang nih cun a kan chim ngam la lo. Cu si. Cu ruangah ka nu zong nih a ka timi cu na dawt tukmi na nupi le na fale hi Malaysia na kal tak cang hna lai i kan pawng zong na um ti la lo mah ruangah cun thluachuah kan pek la a ka ti e ka ti ka khup cu kai bil i ka fa na khup nai bil nai bil nai bil hau lo ka ti vui dang thluachuah a ka pek bantuk ka kai ruah sual i thu bia kan ruah la ka ti Malaysia na va phan la Malaysia na va lanh kho a va si le Bawipa nawl va si seh law na darling pawng zong na um ti la lo Efia zong mu a ngakchia te na van chuah tak chung hau i cun kan pawng zong na um ti la lo caah ca kan duhmi cu thluachuah hmuh seh ti kan duh caah bia kan chim la va philh hlah ka ti na sual na palh tikah pumh na huam lo tikah khuazei maw zahan ka chim bantukin na pei nawn bia hna na va din i na va hrokhrawl khawlik na kai lio bantuk na va um ahcun Bawipa nih a ka hmuh ti kha va hngal peng law a hlei le ce in ca kan duhmi cu na palh ah na palh ning te na hnakhaw an dawhtu na ban an rawttu an chim cawnpiak ngamtu na mithmai zoh loin Pathian mithmai zoh bu te dawtnak tling an neihtu hawi ṭha dawtu ṭha taktak na neih hlan lo cung paoh cu thluachuah ka hmuh tiah vai ruat hlah ka ti. Ah, zeitin hme si hnga? Ka hung phan tiang in mah kha a taktak in ka pemh lo i a ruak zong ka hngal lo. A ruak ka hngal lo. Ka hung phan, ka hung phan i Otila ka hung phanh hnu ah Pathian nih a hmai ka kun lio bak ah a ka pemhter. A ka pemhter i cucu zeidah a si ti si ahcun kan nunning tein cawnpiaktu kha a hau set dah an si ti kha hmuh khawhnak pianghlang te a van ka pek tikah Pathian sinah kai lawm tuk i ka nu thluachuah a tling cang ti khin Pathian sinah lawmhnak bia ka chim khawh ṭhan. Dawtmi hna, a herh lo ah thapetu khi maw e e e tiah na va zulh peng la mino pawl. Hong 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 an ti okay okay a ka dawtu ngai ngai ah ruat hlah. A ngai te ti si ahcun nungak tlangval hna na neih ahcun na nungak nan tlangval nih na sual na palh ning te an chimh kha an dawt caah a si. Na nu na pa si zong na nu na pa nih eh ka fa hi a pial sual la ti an chim ahcun an dawt bak caah a si. Cucu na dawt bik awk a si. Na sual kong zongah, na sual zongah an zoh sawsawh tu a pong i kuak na zu i vepim na tong i lih le hrokhrawl na chim zongah an nih piak peng tu si ahcun an dawt taktak rih lo ti kha va hngalh. Dawtu taktak nih cun a kan nih piak kho lo. Nu le pa zong fale an si ai pat ah khin khi zei kan ti lai kan thinlung ah hin hmun dang te khin chia duh hna hlah usih aw. Nu le pa van ka zulh u. Pathian bia nih cun kan fale hna hi nu le pa cu nan upat awk a si tiah cawnpiak a si. Zeicahtiah Khrihfa nuncan ziaza a si i Pathian duhmi zong a si. Efesa paruk chungah ai ṭial. Sanate ai ṭial lomi phen ah kan pemh ve dingmi biathli chim kan duh vemi hna cu fale hna nih hin nu le pa hi hringtu kan si caah a zei bantuk dirhmun kan dir zongah upatnak hi Pathian nih ngeihter kha a fial bak hna. Asinain sual huat cu huat khawhnak nawl an ngei. Ka van nawl lai. Fale nih hin sual huat khawhnak nawl an nei caah ka pa tuah hlah aw tiah a kan ti tikah ka nu te hlah aw a kan ti tikah ka nu i sum aw tiah a kan ti tikah ka nu kha kan nih cu mu khi na fa cu ka sana tein kha chimh kan duhnak hi tiah an ruahnak a kan cheuh tikah kan thathutnak mi kong kan ceihnak kan dinfel lonak kan zuk kan hmawm kan din eimi hna va um sual ah kan fale nih hin dawtnak tling he a kan chim tikah khin ngakchia fa nih kan ti awk si lo. Zeicahtiah kan fale nih hin a kan upat ve ko nain sual huatnak nawl an nei. Aho nih dah a pek hna? Pathian nih a pek bak. Sual an huattu kha kan lawmhpi awk a si. Sual kha van kan phorh hna sehlaw kan ṭah awk a si. Sual a kan dohpimi kha i lawm tuk i ṭanrual lakin Khrihfa ralkap ṭha i chuah ding tu kha kan si awk a si. Cu ruangah kan fale hna nih an duh lomi te hna a um ahcun inn ṭha cawkpiaknak in kha ngawlpiak kha an duh deuh ti kha nulepa nih hngal ve hna usih. Motor ṭha ṭha brand new kan cawk piakmi nain ka pa ai thlen cang, ka nu ai thlen cang ti hi kan fale hna nih chim an duh cemmi si ko. Mah cucu zeitikah nun lio te ah surprise kan fale zong kan pek awk si. Voikhat cu ka fa birthday ah Pathian nih biathli a ka ruah i cu birthday ah cun hi pathumnak nu si mission par mah cucu a birthday a van chuak i cu a birthday lio ah cun laksawng pek awk pakhat hmanh ka nei lo. Pathian nih harnak lam ah a kan tlikpi cuahmah lio training a kan pek lio si caah pakhat hmanh laksawng pek ka nei lo. Cu lio ah cun Pathian nih laksawng pek a ka fialmi cu zeidah a si? Kut in pekmi laksawng pek na nei lo na na ngaihchia tuk maw ka fa ka ti. Ka dawt tuk ve caah khan honesty in si ko ka pa ka ti. Bawipa nih ka thinlung te ah a van ka hnemhmi cu zeitindah ka ti cia na dawt taktak a si si ahcun ka fa Khrihfa nuncan ziaza in cawnpiaknak kan nei cang lai i zeitik hmanh ah kan velh ka kut in mu kan velh ti la lo tiah biakamnak ser a ka ti. Ka fa khi kut in ka rak velh i voikhat cu fak tuk ka velh kha si lo zeitin dik ka kut kha ti vei ah khi ka velhnak ah khan a thi chuak sual cu a thi chuak sual i mah ka ka lau tuk a thi chuah seh ti kha ka duhmi si lo chim ngaih seh ti kha ka duhmi si asinatein kawmh ta lo cawnpiak ta lo nuncan ziaza ṭha te chimh ta lo thlacam piak ta lo hmai ah ṭhutter i bia zong ruah ta lo conversation tuah ta lo relationship tuah ta lo ih lai zong ah ṭha tein bia, bia zong cah lo a thawh le cangka tein ṭha te chawnhbiak ta loin keimah nih khan ping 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 tiah khan ka zuan hnawh tikah Bawipa kha ngaihchia ka mitthli he bak thla ka campiakmi cu ka fa ka ngaithiam ti khin ka thawk. Na birthday ah hin pek awk kan nei lo na tein pek kan duhmi cu zeitik hmanh ah a herh lo ah ka kut kan thlah ti la lo tiah Bawipa min in bia kai kam. Nihin ni tiang ka kut ka thlak duh ti lo. Ka ka in cu ka sik ko. Ka ka in cu fak deuh ka sik caan zong um ko. Sanate khalio ka biakam kha a ca hrangah thluachuahnak ai cang thai. Cu ve bantukin dawtmi nihin ah hin vawlei chaw le va sui le ngun ta ṭha hi kan ca hrangah hin kan mitthi cemmi zong khi a si lem lo e dawtnak khi kan herh cemmi si cucu tangka hau lo thinlung ah khin a um dih ko caah pek lo kha kan baumi si caah tuchun ah hin nazi pali chung hrawnghrang kan cawnmi a lo na tein chan chung mi thluachuahnak ah i caan thai ding in kan thinlung ah Bawipa nih lei ṭha bantuk thluachuah kan pek piak ko seh. Dawtu taktak na nei cang maw? Dawtu taktak na hngal kho maw? Dawtu taktak nih cun sual huatnak nun an neimi kha ralṭha te an dirpi i sual huatnak nun kha ka pa, ka nu, ṭangṭi usih, sual huatṭi usih. Cu hmanh cu kan tlai tuk cang lo maw? A tangmi kan cam vialte hi cu u le nau chan chuah ding an tam tuk ee. U le nau chan chuah ding an tam, chung le khat chan chuah ding an tuah, miphun hawi chan chuah ding an tam tuk ee. Kalṭi cang usih ka pa. Inn khat ah kan umṭi bantuk tein sual huaṭi cang usih tiah fale an au aw hi nulepa thei ve cang hna usih. Nulepa au aw hi fale thei ve cang hna usih law biatak ah khuasami kan si khawhnak Bawipa thluachuah kan pe piak ko seh. Ka fa tuan deuh i a hnu cem kan pekmi phase kha kan kau ta lai i khakha biatak chung cun biathli zong kha ka van caw ko i biathli kha khawng sin tang tein ka van ṭial ka van zoh la mu. Page number 21 te kha. Yeah. Cafang fa ngai sana tein nan Bible ah khan nan zoh lai i nan hmuh khawh dingmi cu lamkaltu 8 26 32 kha si lai. Lamkaltu 8 26 32 hi zawn te hi kan rel ahcun caan kha a lak lai caah khan rel tluk te khan ka van ruah ko lai i meka hi minung pathum kan hmuh. Minung pathum kan hmuh i a pakhatnak ah ahodah si ti si ahcun a pakhatnak ah cun Philip a si. A pahnihnak ah cun ahodah si ti si ahcun Ethiopia pa a si. Ethiopia pa a si. Le Philip le Ethiopia pa an i tawnnak kong si. Zeitindah an i tawn timi kong kha biathli he kan kalṭi hna lai. Zeicah ti si cun biatak zong kan hngalh a hau i biathli zong kan hngalh a hau, kan theih a hau. Biathli a um caah hin Baibal a rel thiam lomi, ca a thiam lomi, cun a cheu cu an hna a ṭha lomi zong khi kan um i ti, mit a ṭha lomi zong kan um. Cu ruangah cun mi vialte kan Pathian a si caah hna a chetmi hna zong a chawn khotu Pathian, Baibal a rel thiam lomi hna zong a chawn khotu Pathian, ca a thiam lomi hna zong a chawn khotu Pathian, vawlei cungah profet bantuk Pathian nih profet taktak bantuk a thimmi nu cu a mitcawmi nu si. Donald Trump kong zong kha rak thei chung dih. Covid kong zong kha rak thei chung dih. Atu an i doh dingmi zong kha rak thei chung dih. A mitcawmi nu si. Baibal rel kho lo. Sanain Pathian nih biathli a ruah. Biathli timi hi na theih ve khawh nak hnga ding caah cun mino pawl tahchunhnak ah mi ṭhalo nih an in dawi. An in dawi i na tlinak cu tlangpar ah khin na tli. Tlang ah na tli i tlang ah cun Baibal a um lo, biakinn a um lo, mi zong hohmanh an um lo. A ummi cu inn lawng um. Cuka cun a kumkum in khua a sak ding na si hnga. Baibal zong nai ken ti lo caw. Aho Pathian rianṭuan tu zong an ra ti lo, pumh zong a um ti lo, hawi zong na nei ti lo. Cuti sia teh Pathian nih bia an ruah kho maw? Ruah kho ko. Pamang in An ruah kho la maw? Biathli in. Zeitin in? Amen. Thlacam in. An ruah kho maw? Ruah kho ko. Zeitin in? Thinlung ngau. Ruah kho maw? Ruah kho. Zeitin? U in. Pathian nih bia kan ruah kho la maw? Ruah kho tuk. Baibal ah um la lo. Cun vanchiat ah kha tlang ah khan na mit hna va caw sual seh. Na hna hna va chiat sual seh law na nun thaw te um ko ahcun an chawnh khawh ṭhiamṭhiam nan zum maw? Zei ruangah zeizong vialte a tuah khotu a nungmi chawnh a hmangtu Pathian a si caah kan fian khawh nakhnga Bawipa thluachuah kan pekpiak seh. A biatak zong a kan chawn ko. Sermi thil vialte hmang in Pathian nih bia kan ruah tawn. A lam a tam tuk. Tuchan kan chawnhnak hi ka in chawn khawh a si. Pakhat. Phone in teh chawn khawh a si. Cakuat in teh, aw in teh kuat khawh a si. Cun kut in teh chawn khawh a si maw? Cu ti. Ti hna he um cu. Ka lungrawk tuk tinak sala cu. Khakha kut in i chawnh dan si. Kanmah Lai lei ah khin kan i lautu hnaring kan si i hnaring in varal khi ka sate lei khi Siavan te khua lei lautu veve khi Bawinu nih a kan dan i dap mei in an i chawn. Kei cu ka hngal lo. Dap mei in nungak an i leng. Ka lui kai tu tiang khi ka thei kho lo. India lei dap meipi khi a rawl khi rawl thum. Ma cun national dak khi kan nan thei ti maw kan nu le pawl. Ayo kan khua cun ti alak arak lar tuk le Kha lio i national dakhe a nei i dapme a neimi pawl cu atu lio i ti masidi a neimi tluk bak kan rak si. A dat khe a dawngmi vialte kha rua an peh ciammam i hiti tiang kan i zawn hau. Sa te lei leikang lei a va ceuh taktak hi cu an van ceuh ve bia na chawn ko cu. Ka theng chawn a hau maw? A thiammi nih cu ti khan an chawn cu. Zu kan ding lio ah zei kan ti si ahcun ra cang tinak si kan chui cu. Atu zong hin nan fale hi mu fim tuk le nan theih lo kha le an ti ter lai a chuak la le zei ding an tuah ko la cu science khipi a kha sa ko ti ma te khi um cu Le zeidah ai lawh ti si ahcun kan nu ka len lai ah hin ka pa ka theihter bal lo science khi ka piah tawn. Ka darling kha a inn i ka len caan te kha mah punghman ka kal caah khin ai thei tuk cang. Ka pa thil thi ka bawm cu thil thil thi kha ka rak thiam le Thil ṭhit ka bawm i thil ṭhit ah ka pa nih a ka timi cu ziah thil ṭhit ah mah tluk tluk in ṭamh a hau maw ka ti. Thil ṭhit lah thlalang kai. Kha lio chan kha bawngbi khi ti hi bel nawmpi si caw fuk fek fuk fek ti ti kai ṭam kai bih hnu lei in kai bih tin kai ti chan cu kai lunghmuih lo thlalang pahnih khin kai bih cu. Kai bi ka pa kha lok chong tuk. Ka pa ka pa dawr a hngaknak ah cun ka va kal i thil cu ka va ṭhit la ka ti. Thil a ṭhit lai bang cun innka ka van aw ni thlalang te innka te cu ti keng ka van a sira cu ka van thawm viar i set ṭhitnak cu a hmai te ah ka van to i a taih lai bantuk khan thil taihnak cu ka van rem dih a rem dih cang ti hnu ah khin Efia nu sinah khan Dawr kha ka on ta i mah kha science ka piah ta. Ka ṭhutnak taktak cu dawr ah si loin ka darling sinah ka va phan diam cang. Ka pa cu dawr ah ra i bawngbi zun hnih thum hrawng cu a lim cang la tiah khan kei ka rak um ti lo. A theih tuk ve le hong le lamcung bakin van ceu thang. Ka pa nih le ka ṭih ka darling pawng ṭhut le a nuam tuk hoi. A laklawh ni hi ti. Mah cucun ka darling te khi I love you ka hei ti i science ke hei piah ta i poi lo poi lo ka pa ca cu a poi ko tuk. Mah cun a rau lo. Ka darling sinah ka tli ṭhan lengmang. Mah ka kha ka darling le keimah karlak ah khin keimah nih sign ka tuahmi tampi cu sign ka tuahmi tampi cu ti sign zong hi i chawn khawh a si i piahnak khin ti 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 hna khi mu Pathian zong nih a mi hna a kan chawnh tikah khin a caan ah cu Bible khi kan rel cu ce cua kho theng lo thla zong kan cam peng kho lo. Asinain motor kan mawng pah, ca kan zoh pah, ngakchia kan awih pah, rawl kan chumh pah, rian kan ṭuan pah khin a kan chawn lengmang tu Pathian a si. Hallelujah! Bawipa min thiang thang si ko seh. Cu ve bantuk voikhat cu Pathian nih Philip kha rak chawnh. Hi a chawnh lio ah hin hi Bible na rel a si ahcun Isaiah 53 Relnak pasarih pariat kha Ethiopia pa nih a rak rel lengmang natein a fiang lo, a pemh lo. Zei? Biathli. Biatak cu a rel maw? A rel lengmang mi si. Biatak a rel nate zeidah a pemh lo thangpin? Biathli a pemh lo. Hi Baibal ka relmi hi Isaiah nih amah kong ai ṭialmi hlah maw si tiah khan a chim. Isaiah nih amah kong ai ṭialmi si loin tuufano kong a si i tuufa cu Jesuh kha a si. Jesuh kong kha a rel nain amah Gaza ca bak sana tein Gaza minung nih a rel ah khin biathli a pemh kho lo. Cu ve bantukin Laica bak kha Laimi nih kan rel ko nate biatak cu kan rel khawh ko natein biathli a pemh lomi tampi kan um rih. Cu ruangah cun a pemh khawh nakhnga ding caah Pathian nih khan ahodah a thlah ti si ahcun a salpa Philip kha a thlah. Philip hi kan Baibal ah khan a ning tein a dikthlir tein ai ṭial lo i Baibal cadang ah cun fiang deuh a van ṭialnak a um caah ka van chim ta lai. A hal zong van i hal pah tu a si cawnnak si caah phundang rel lo in mu. Philip hi aho dah a si? Mino pawl um ta rih u. Mino pawl Philip hi aho dah a si? Baibal ah khan zoh bu a ngah. Okay, ka skip chung hau. Cu lo cun kha kan nu le pawl Philip hi aho dah a si? Thei lo. Oh, kan pa le pawl Philip hi aho dah a si? Um, ti nan um ahcun thla kan campiak hna la lo biatak tu kan cawnter hna la. Thlacam hi a ṭha ko na ti. Biatak lei kan bau tuk ahcun ti thla kan cam zong kan ṭhawng hlei la lo. Le thlacam piak te hna ti ka duh tuk ve ko nan duh tuk ve ko la sana tein biatak pemh lo thlacam hi hmual nei zat na nei lo. Thangṭhat hna hi khem kan tuah hin siapa nili kan cawng ca zia hlai na kan sak piak bal lo na kan sakpi bal lo Vei lo piano kan in chiah piak guitar kan in chiah piak ziah na tum bal ne lo ti si. Ka timi hna cu khamhnak nan co rih lo ka ti. Khamhnak co rih lo i khamhnak hla sak kha a hau rih lo. Khamhnak hman co rih lo i Khrihfa ralkap mi hna a hau lo a ba in sak si cu. Ralkap man kan si rih lo. Satan ralkap mi hna lawng kan si rih cu. Khrihfa ralkap mi kan si rih lo. Khamhnak an co hnu ah khan hlasak kha ka hngakmi si. Khamhnak an van co ciammam cu hla an van sakmi khi a biafang pakhat hnu pakhat khi sak sawsawh si loin an mitthli in an sak khawh cang cu. Pemh hnu thangṭhat hla sak, pemh hnu rawl ulh, pemh hnu thlacam a sunglawi deuh ko lo maw? Cu si. Kannih cu pemh hnu i a tuahmi hna nih nuam em in an tuahmi kha kan hngar tuk hna kan va tuah ve i a taktak ah kan co lo. Cu ruangah cun David kan i tahchunh i van ti u. A taktak ah David tu si loin Goliath ah kan i chuah. Tahchunhnak ṭha ṭha kan i lak zongah biatak kan pem lo ahcun ti biathli kan hngalh la lo biathli kan hngalh lo ahcun tahchunhnak ṭha nih thluachuah kan pe la lo. Philip cu aho set dah si ti si ahcun Jesuh zultu e kha keimah chimmi nang Baibal rel kha kai lunghmuih deuh caah ka fa number 22 kha page 22 next kha van, van kau sih. A van lang ko la ka zumh. A thaizing ah timi rel hna usih. One, two, three, go. A thaizing ah an i thawh ṭhan i Sisera khan an phan. Khika ah thawngṭha chimtu Philip nih Philip inn ah khan kan tlung. Amah cu Jerusalem khua i mi Persia an an thimmi hna lak i pakhat kha a si. Amah nih cun va a ngei lomi fanu pahnih a ngei hna i annih nih cun Pathian bia kha an chim ti. Baibal cadang na rel a si ahcun New King James ka van lak lai. Hi Philip cu evangelist a si ti. Pastor ma si evangelist. Kha bak kha a ṭial. Kan Lai Baibal ah ai ṭial lo. Pakhat. Cucaah cun Philip cu ahodah a si? Khrihfa upa ma si evangelist. Pastor ma si evangelist. Mah zong cu van i chap u sih. Cun fanu evangelist a si i fanu pali a neih hna ti kha si lo anih nih cun fiang tein black and white si lo khala bak a van langhtermi cu a virgin mi fanu pali prophet a nei hna ti. Nan fiang thiam ti. Le hawi pakhat nih cun siapa fanu pali a nei ve mi na si le David nai ti ding si lo Philip nai ti ding a si ka ti cu. fanu pali a nei ve. Kawl ca cun Prophet Piu Naing Taw Tami Piu Le Si i. Prophet an si a fanu le hi. Anih zong prophet si ve. Evangelist lawng si lo, prophet si chih. Kan kan zoh ti lai. A fanu le hi prophet a si. Ka uar tuk na ka fale nan no lio te hin Pathian nih prophet an hman khawh hna. Nan zum maw? Nan zum maw thangpi? Nan zumh ahcun Pathian nih a tuah khawh. Zumhnak tel lo a tuah la lo. Philip cu pafel bak nihin Laimi Pathian rianṭuantu hna bantuk a si lo. Pathian rianṭuannu tampi cu kan fale kan cawnpiak kho hna lo. Fale puh hna hlah usih, a ngakchia tein i rian kha kan rian a si. Kan rian tampi kan tlolh caah mi cu kan cawnpiak hna tein kan fale nih kan nun tampi Baibal rel an rel tikah an i fiang khawh lomi tampi biathli a um. Kanmah Laimi tampi thawngṭha chimtu Philip bantuk hin si hi Pathian nih a kan duhpiak tuk ve lai. Pafel a si tinak a lang. Thla campi peng hna tinak a lang. Pathian nih profet tiang a fanu le a hmannak hna cu an nun a thiang bak tinak si. Nun thian lomi hna profet hi kei cu ka zum kho lo. Mi huat nin tor nei mi kha kan hmuh piak hna hei ti peng. Va le zong dot lo, nupi le zong dot lo, mi kong va theih peng. State pakhat in phone chawnhtu ka nei i Siapa, anih ka hawipa kong kha Pathian nih cutin cun a ka ruah le tikhin a ka chimmi voi thum a ka chim cang tikah khan kai thawhmi cu ka unau nangmah na ca Pathian nih an hmuhtermi si zei ruangah nangmah hmanh zukmawm nai phiat khawh lo hin Pathian nih midang kong an hmuh khawhter rih la lo ka ti. Mah hmanh nun thian lo hi mi kong khi Pathian nih vai ceih ding ah lunglung a kan fial lo kan mit hnawn kha i coih ta ding. Nihin mi tampi cu mi kong hi Pathian nih a ka chim e a ka phuan ka Khrihfabu kong e cu kong e kha kong e ti khi biaphuan phun khi kan la ciammam i zei zai tam mi lawng te nun thianhlimnak zong nei lo thla zong cam lo sehku in a vak mi kan tam tuk. A taktak ngai ahcun Pathian nih bia a kan ruahmi kha kan nun a thian hlim rih ve lo a si si ahcun midang caah a si hmasat lo. Nangmah caah khan si ka ti a holh ti lo, a ka chawn ti ve lo. A lung ma fak zeidah ka thei lo. Chim kha ka rian si cu. Pathian nih a tuah mi cu zeidah a si? Cu evangelist a simi evangelist kan ti hau cu ti. Evangelist kha Pathian nih a kawh. A kawh i page 23 kan zoh a si siah cun next page kha kan zoh la. Voikhat cu Gaza le Jerusalem khi tluk ai hlatmi khi mah Ethiopia pa Ethiopia siangpahrang nu i a ngun tangka kengtu bawi a simi tildit pa ti khan an ti. Mah pa cu Pathian a duh tuk caah Jerusalem ah a vai hla peng Bible rel pa in rangleng ai cit i khi lam khi a zaw peng e. Zeiruangah dah a pa sinak kha an lakpiak ti si ahcun nu bawi mu tangka bawi a simi nu i bodyguard a ṭuan caah khan nu mithitnak a nei sual lan ti caah a si. Kha bantuk bawi a ṭuanmi hna cu a fel bakmi a sacrifice kho bakmi lawnglawng nih an ṭuan khawhmi si. Hi Ethiopian pa hi mifel miding a si i ai pe bakmi si ti kha a fiang. Zeitluk dah ai pe? Bible a ngei maw? A ngei. Pumh a fel maw? Piang te van chim u, a piang thar maw? Philip he an i ton hlan a piang thar maw? A piang thar bak lo. Bible rel paohpaoh hi piang thar sa lo, pumh paohpaoh piang thar sa lo. Rangleng bak in kal tu chan holh chim ah cu vanlawng zatha in, taxi in, motor in a ke in a kal ti kha sa ve la cu. Ai pekchanhnak kha Pathian nih a zoh kho ti bak lo li. Zeiti? Philip kha a chawnh i hi mipa hi ti ai pekchanhnak hi ka zoh kho ti lo caah mi nih an zulh ti lomi lam bak kha na va zulh lai i an hmang ti lomi lam kha na va hman lai i phiat lam bak in rangleng kha na va chawh kan la na va tawn la ti. Mah khakha a pakhatnak ah Philip kha Pathian nih zei in dah a chawn ti si ahcun Baibal in a chawn ti lo. Biatak in a chawn ti lo, biathli in a chawn. A pakhatnak kan zoh a si si ahcun biatak in chawn lo in zeidah a chawnh? Van ka zulh u law, please. Vanmi hmang a chawnh. Van ka zulh u, vanmi hmang in Pathian nih Philip cu a chawnh. Bible kau a ti lo. A chawnh. Bible chan a si cang maw? Ethiopia pa nih Isaiah 53 7 8 a rel ka ti cu Bible chan a si cang maw? A si cang. Philip hi Bible in maw Pathian nih a chawnh asiloah biathli in a hau hmang in Philip nih a chawnh. Eh, Pathian nih a chawnh. Vanmi hmang a chawnh. A van chawnh i a va kal i a va neih i a va hmu tikah a pawng a va phak tikah khan ti. A vui hnih na a van chawnh ṭhanmi cu mah Baibal ah zeidah na hmuh lai ti si ahcun Thiang Thlarau nih a chawnh ṭhan ti. Biatak in maw a chawnh Thiang Thlarau in? A donghnak a chawnhmi vanmi nih maw a chawnh Thiang Thlarau in? Thiang Thlarau in a chawnh ṭhan ti. Mah lio ah cun anih cu vanmi nih chawnh zong kha a pemh cang, Thiang Thlarau nih chawnh zong kha a pemh cang. Ethiopia pa cu Baibal nih Pathian a chawnh zong kha a pemh kho rih lo. Zoh hmanh u. Thiang Thlarau in siseh, vanmi in siseh, chawnh a herh taktakmi cu Philip kha si hmasat loin Ethiopia tu si nain, ziah Ethiopia pa kha Pathian nih direct in vanmi hmang in a chawnh hnga lo. Thiang Thlarau hmang a chawnh hnga lo ti si ahcun biatak a relmi hmanh kha bawmh chawm a hau rih, a thei kho rih lo. Ni ah biatak na hngalh. Thiang Thlarau nih hin teh bia an ruah kho cang maw? Vanmi hmang teh Pathian nih na sinah bia nan ruah bal hna maw? Vision an in pe bal maw? Na thinlung ah an chawn bal maw? Na zanmang ah an chawn bal maw? Na tawnmi harnak in an chawn bal maw? Zing na thawhka an chawn bal maw? Sermi thil vialte hmang an chawn kho maw? Ka tuu nih cun ka aw a theih i kei zong nih a aw ka theih ve ti. Pa fa aw i theih lo hi cu lakfa kan si le sala. Pathian aw, Pathian aw. A chawn tikah khan zeiti? Ee, Baibal ah mah bantuk bia um ṭung lo, ka thei bal ṭung lo. Baibal ah mah bantuk a um bal ṭung lo, Pathian hi ai palh ko la ti lo. Zei ruangah? An fale zong kha an pali ning te profet an si i nun thianhlim te a ṭhanter dih hna ruangah a si i vanmi nih an rak chawnh lengmang cang caah khan vanmi an van chawnh ah hin a khuaruah a har lo. Aho de dah nan si? Kei cu Baibal lawnglawng ka zum. Baibal in Pathian nih ka chawn seh. Nanmah pawl hi mi zei si na kan hngal hna lo. Va kal u, a ti hna lo. Kan chawn bal lomi, kan thei bal lomi mising khi cu khuazei dah nan si? Khoika dah na rat? Aw, a si tak e na cam la maw? Na tlung ṭhan la dah? Kan ti i na duhmi zeidah a si? Na uarmi zeidah a si? Kan ti hna. Asinatein ti, ai hmu lengmang cangmi, ai thei lengmang cangmi cu kan i hal ti lo. Nihin ah hin Thiang Thlarau he ai tong lengmangmi Pathian i bia a kan chawnh lengmangmi hna nih hin aw Thiang Thlarau nih a ka chawnh, vanmi nih a ka chawnh, Bawipa nih ka thinlung te bia ka ruah, aw Bible bia ka ruah ti thleidan zia an thiam tuk cang. Kannih cu Laimi nih turun kan hruai kan ti, hruaitu zong nih Bawipa kan thei hlei lo, mi kong lawng kan theih. Biatak te kha a za kan ti, hi biatak hi cu mu. Malaysia kan um lio ah a min van chim duh hlah ning Budit bak a sana tein Bible hi voi nga ka leh thal cang a ti crusade a kan tuah keimah nih translate ka tuah piak. Thiang Thlarau ngaingai co lo khin thawngtha kan chim kho ka rak pemh lo ca amen hna ka rak pek len ve. Nangmah le keimah nakin hruai a thiam deuhmi hi kan phaknak Denmark pawl hi an si. Hruai an thiam tuk. Mi lunglak an thiam tuk. Biachim an thiam tuk. An aw a nem tuk. Pathian biatak lawng kan ti si ahcun mu kan tluk hna la lo. Ca an rel kho tuk. Cucaah cu Pathian mi le fa hna biatak kha kan caah tawh a si i tawh kan on ahcun a chungah thil tampi hmuh khawh a si. Cucaah a chung hi fakpi lut rih ko usih. Hruaitu hna nih Khrihfabu ca thlarau biathli theih nan herh tuk. Atu cu zapi kan si dih. Khrihfabu chung hruaitu upa pawl Pathian biathli kan theih lo ning hi cu a mak kho tuk. Khrihfabu caah agenda kan van suai, ma cucun nominate kan van tar, he meeting hna kan van hrih. Mah nominate kan tar meeting kan tuahmi kan hlawh a tlin lo hnu ah khi he chatiah kan vuivai mah man cu thlacam kan i tim rih lo mi tampi cu. Kan ton dih cikcek nu thlacam te khi kan mitthlam ah kan van suai kan tuah ngaingai fawn lo. A tak te ti si ahcun nominate kan tar hlan ro zei ti lai upa kan thim hlan meeting kan tuah hlan hna khin daw zan khuadei thlacam hna khi nei ta ding si cu. Ro ul te hna ni khat chung hna ro ul ta ding si cu. Ni thum hna Khrihfabu hna ro ul ta ding si cu. Atu cu ro ul ta in tuah ding mi kha Kan tuah hnu, kan ceih tuk hnu ah rawl kan va ulh. A piong pian dih cang. Pathian biathli a thei lomi Khrihfabu paohpaoh atu hi ai rawk thluahmah cang. Zeilei biakinn cu a ṭha chin lengmang ko la, sanate thlarau fa an nei kho ti lo, cucu rawk si ko. Biakinn hi hi bantuk ṭhutden le cabuai le ṭukṭak pawl hi damh khan le khi a laih in khi projector hna kah i light hna va thlah peng phun kha khi pakhat nak ah chiah awk si lo. A pakhat nak ah live a kan zohtu online cem in a kan zohtu Jesuh hmai ah hin zeidah kan tuah timi a biapi cem. View tu lakah a ngan cemmi Jesuh. Online ah thu pekmi Pa Fa Thiang Thlarau an si. Khi nih a kan zoh tikah teh zeidah kan lawh timi kha a biapi tuk. A biapi tuk. Cui view du tang rak nei ve i Satan pawl nih a van kan view ai hallelujah amen an rak ti len ah cu loh bak sala. Biathli kan theih lo ahcun zeitik hmanh ah a chung ngaingai khi kan kal kho la lo. Biathli nih dawhaw Peter kha sur a vorhter cu. Biathli a thei lomi cu sur lawng kha an tlaih lai i an tlaih lo zongah khan e a phung sian ti an lawi ko la. Biathli a theimi cu a va vorh diam le a thei ṭhan hawi le Jesuh hnu a zulh beh. A thei ṭhan hawi le Jesuh caah thi a ngamh. Pathian biathli a theimi hna cu mi biathli kong ah an buai lo. A chawn lengmang mi a si caah khan ai ziak tuk e aw a ti colh amen a ti colh. Kan theih bal lomi hodah nan si kan ti khi aw so maw? Zei he kan i ti cu. Kan theih tuk cangmi cu hodah na si kan ti ti maw? Vanmi nih an chawnh ah khin ahodah na si a ti hna lo. Lungawṭawmnak a nei lo i a zulh colhnak a ruang cu vun ka zulh law vanmi nih an chawnh lengmang cang caah ai ziak tuk cang. Ai ziak tuk cang. Tu Pathian nih chawnh lomi cu an chawnh zongah nan i ziak la lo. Samuel bantukin zei nih hme a ka chawnh nan ti la. Eli tlangbawi a fim tuk i khah vei ṭhan an chawnh ṭhan tikah cun mu a ti a bawmh. Pathian biathli. Mah tikah a pahnihnak Thiang Thlarau nih a van chawnh ṭhan. Eh, tuan deuh ah cu vanmi nih pe kan chawnh cu Thiang Thlarau chawnh cu vanmi nan si ṭung lo. Nannih cu mu tiah declare na tuah lo. Thiang Thlarau chawn te ai ziak maw? Ai ziak maw thangpi in? Huisim pakha hmanh a hal lo. Zei ruang ti si ahcun a rak chawnh lengmang mi si ca ai ziak tuk. Ai ziak tuk. Kan i ziakmi hi cawn ti hau ti lo. Kan i ziak tukmi cu khirhlei zong kan kan hmang ti lo. Kan i ziak tukmi cu khuaisin zong kan hmang ti lo. Kan i ziak tukmi kan thiam tuk cangmi kha cu aw kan i ziak cang ca khan kan i olh cemmi hei ti ko si. Mah khan ai chuah. Bible rel lawng kan i ziak la. Biatak lawng te biatak lawng te ti hi kan i ziak chin lengmang i biathli he kan i hla chin lengmang. Mino he upa he Pathian nih mu khan dang tete in ma ti khen personality in ti khi Pathian he program dang te kan neih mi ah khin biatak he biathli he dawh bia kan chim cu. Biathli hi Philip bantukin kan nun a thianhlim ve lawnglawng ah dawh hngalh khawh a si cu. Duh paoh in um pah buin hngalh khawh a si lo. Laica a sa ko Bible hi mu. Mirang ca zong rel ko u. Denmark ca zong rel ko u. A luku sami a cafang kha cu na rel dan hmanh khi a tan thut khi S zong na thlak thiam la stop ah na stop piak la Stephen ah aw mi hi cu na ti la a rel zia man na special in a tungtlang kha bunh thiam dih ko a chung biathli hi a lai ca bak a sana te na pemh kho la lo Zei ruangah Pathian nih a thu Mah tikah Philip cu a va phan i zeiti na sinah khoi page 25 kha van ka piak piak ko puai lo a pungsan te kha 25 tikhin a va phan i a pawng te a va neih a va ma neih tikah khan Ethiopia pa nih cu Bible te kha rak rel i Isaiah 53 he pasarih pariat a rel i a fiang maw? A pemh maw? A chung biathli a hngal kho maw? Biatak te a rel maw? Biatak cu a rel. A mak tuk i a rel ka ti le ka ka lau tuk. Ti ti pa rel ka ti pa le. Okay. Biatak a rel na te biathli a hngal kho maw? A hngal kho lo. Thawngṭha kan chim crusade kan tuah te pawl atu cawnpiaknak zong ah hin mu biatak kan van chim tik zong ah biathli hngalh khawhnak tiang Bawipa nih pe hna seh. Khi dawh a biapi tuk cu. Rawl ulh bu hna in thawngṭha ngaih hi i tim pah tuah u. Rawl ulh bu te hna thawngṭha ngaih hna hi a sunglawi tuk cu atu kha vei ah rawl ei nan i ngaih tuk le ka lung nuam leh lo. Zeicah ti cu khakha zei ruang dah a ṭhat ti si ahcun rawl ulh bu te thawngṭha ngeih hna hi biatak phen i biathli hngalh khawhnak dawh a si cu. Biathli ruah ahcun rawl ulh a hau, thlacam a hau, thuk deuh in i in te hna hau, i sum te hna hau, Bawipa kha lawmhter ta hau. Khe Ethiopia pa rangleng a van neih tikah khan Ethiopia pa cu ti, "Ei, na relmi na hngal maw?" ti. Ethiopia pa nih zeiti? Aho hlen si? Cu kal cuahmah i khi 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 Gaza lei ka tlai la ka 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 kan hmu bal mi zong na si lo kan thei bal mi zong na si lo acu mi na nawk va kal tiah Ethiopia pa nih lunglung a ti lo. Ka relmi hi kanmah ka zaza si ko le zeithla nai thlak. Ka relmi hi ka pemh te ka pemh te ko lai. Nangmah nai thlak a hau lo a ti lo. Zeiti a hau tal nih a ka chimh lo le a ka hrilhfiah piak lo le a ka fianter lo ahcun zeitindah ka hngalh la tiah ai tangdor. A hngal ngaimi design kan um tikah hin thlarau biathli hi ai chawl lengmang. Ai tangdormi hna sin biathli hi phuan piak tawn a si. Ai tangdor i Pathian biathli hngalh a duhmi hna sinah hin za hi a lawng tuk. Siapa nih than cang kha a ngaingai ti si ahcun specialist hmanh in nazi tampi an rau. Nai kha ka fa hniang te kha surgery an tuah piak i nazi tampi a rau. Kei zong hi minung pakhat tawun aya an thlacam piak ka duh bal hna lo. Ngakchia an si ah upa nan si zongah tuah va vek ahcun a nazi ka zoh ti lo a luatnak ding bak kha ka focus pengmi si. Chim ka chim ka chim ka chim chim a herhmi chim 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 thlalang kha bihter sobul zong hman pah vainam zong hman pah cun Pathian ṭhawnnak zong hman pah cun thlaici zong vorh pah thla zong campiak pah Mah tikah cu Bawipa ai lawm i chim kan thiam caah si lo, thlacam kan thiam caah si lo, Bawipa nih a herh ahcun luatnak a pek tawn hna. A sunglawi tuk. Mah atu zong thla kan cam tikah khin na zeizat ah kan ti la ka thei ka thei ve lo mu, ka hngal ve lo. Tlawmpal te caan ka van lak rih ko lai. Cu ruangah cun luatnak a biapi cemmi si. Ṭaun a yah lunglung ka duh lo khi cu. Biatak ve, nang zong i biatak ve, ngai bak ve, zulh bak ve, zumh bak ve, thlen bak ve, mah Pathian nih duhmi si. Tucu si lo cu. Operation tuah a haumi kha pa na dawte van i lak i van lawi dam kha kan duh cu a ngah la lo. Cu thla kan nan cam piak hna tikah khin na ruah ning zong khin kan chim len la lo. Pathian nih a herh an ti ning tu kha kan chim lai i na damnak sala kha kha na luatnak sala mu. Biathli le kha tangdor mi hna Pathian nih biathli a ruah ning hna cu Ethiopia pa cu ning hngal tuk ah khal ko ki kha kha na kan dawt khi rangleng na dawt ka kal la a ti lo ka pemh te ko la a ti lo mah tikah ai hngalmi cu ka relmi ka hngalh lo ti kha si Lai tawn bak in harnak tampi kan ton hi Lai tawn bang kan tawn na tein kan hngal lo hi zei ruang kan tawn timi Kan fa na rawk cuahmah zei ruang dah si ti kan hngal lo. Khrihfabu nihin ah hin a dai thluahmah zei ruang dah si kan hngal lo. Thawngpang a chia zei ruang dah a chia ti kan hngal taktak lo. Nannih cu falei khuacaan zohzan nan thiam tuk ni ka sen ahcun cucu a cang la aw mi me a lang ah cu cucu a cang la ti nan thei tuk ko na te thlarau lei kong cu nan hngal lo ee tiah Baibal ah kan ti. Nihin ah velngeihnak caan zeidah zeitluk in dah a nai cuahmah cang vawlei zeitluk in dah ai rawk cang i kannih lei zong khi ah nannih lei zong mu pakhat te cu van phuang ta ko ning mu nan fale hi ti kan fale thachiatnak hmang lo atu cu mu luatnak lei nan panh cang caah a luan ciami vui khat ka rat lio kong ka van chim ta la mu ka ruah ning let bakin an rak rawk nu le pa nih nan thei nai sai lo A fel tuk ko rua ka timi zong hi nemmam a thli te nu zong nih an tong pa zong nih an ṭhuat ve nan fale dawh an si an luat hnu ah ka chim bia aw mah cucu dawh hnangam ngai in a fel ko rian a ṭuan ko khi zeihmanh a tong lo hei ti phun khi hnangam in kan um viar i a cozah nih khin a kan mali ciammam ka khin ngut viar kan i tim cu. Ram ṭha ko ko hi ṭih a nung nan thei maw? Nu le pa hna. Zeiruang dah kha vialte kha ai thup i kan hngal kho lo ti si ahcun Pathian biathli kan hngal ti lo. Zeiruang kan hngal lo? Pek deuhnak kan nei lo. Kun deuhnak kan nei lo. Ka hngalh ko hei ti phun in kan um i a hngalmi hna cu Pathian nih khan zei a tong kho hna lo. Ai tangdormi hna Bawipa nih a ton cuahmah hna. Mah tikah Ethiopian pa nih zeiti a sawm bak rangleng cungah vun kai ti. Nihin ni ah aw kei cu ka chambau tuk ka pemh rih lo thlarau biathli tampi ka fa ca ka hngalh hau kan nu ca hngalh hau ka nu le ka pa ca hngalh Khrihfabu ca ka hngalh hau ka hmailei ca ka hngalh hau nihin ni zei ruang dah thluachuah ka co nihin ni harnak zei ruang dah ka co timi biathuk thuk kha ka hngalh khawh nak hnga ding caah cun Hngalh vial kha za lo, ka chambau ti vial kha za lo, Thiang Thlarau kan sawm ve hau. Philip kha sawm bak. Ni mi tampi cu hngalh tiang lawng kan hngalh i sawm taktak kan sawm duh lo. Kan nih lei ah cu Thiang Thlarau an sawm tuk. A ingbing in a sawmmi he, khua in a sawmmi he, chungkhar in a sawmmi he, u le nau rual in a sawmmi he, Khrihfabu in sawmmi he, ministry in sawmmi he, Nannih Europe lei cu zarhkhat ah vui khat te lawng nan i pum kho rih. Cu hmanh cu sawmpiak ciami hmanh nan chuak kho lo. Zeitin hme hiti ning hin cun a si khawh lai. Cucaah cun Pathian nih biathli tampi ruah a kan duh caah hin ruah a kan duhmi ai samh khawh nakhnga ding ca Thiang Thlarau sawm ve hna usih. Thiang Thlarau pi kha vung ti pi khin a ra la lo i Pathian mi hna kha dawh nan sawm ve hau cu. Inn le lo ah hin hawi ṭha ṭha an lut cio kei zong hawi ṭha ṭha kan nei. A sunglawi tuk. Tahchunhnak ka inn ah hin kum khat ah hin hawi hi 500 lut hna seh law kum khat ah hawi leng 500 nei ning law cu hawi leng 500 ka neihmi cu kai lawm tuk a sunglawi tuk ko. Cu nakin a sunglawi deuhmi cu zeidah a si? Ka inn ah Pathian mi kum khat ah vui khat te a lut hi 500 nakin a sunglawi deuh. Na inn ah sayate nih rawl an in pulhpiak bal maw? Thla an in campiak bal hna maw? Kannih cu pata te hi form fill up um lawng ah kan sawm hna. Zapi cu kanmah le zong kan si ko. Motor cawk lai ah, thlacam ruah ah, appointment zulh ruah ah, inn cawk lai ruah ah, ram hnihnak kawh ruah ah, ram khatnak kawh ruah ah, nupi ṭhit duh ruah ah, kan zawt ruangah kha pawl kha cu a biapi cem ah kan chiah awk si lo. A biapi cemmi cu kan dam ko, kan hlawhtling ko, asilole dam lo zong va si ko seh, harnak kan ton zongah a zeidang a zeidang a ruang le a zeidang form fill up le appointment ruah le a zeidang idea dang ruang si loin Laitlang in ni ni tiang lam a ka hruaitu rian ṭha ka pek i ka ton harnak ah ka tonmi lawmhnak ah a ka lawmhpi pengtu a ka umpitu leidip in a ka cawitu Pathian sinah hin kai lawmh tuk ah hin zei khom si zong ah pastor te le Khrihfa upa hi sawm ve tuah si law ka fale lucung kutchuan bang thlacam hna seh law rawlhrawn tal hi ka kawh la ti hi kan hmang bal cang maw? Ruang nei lo Pathian sawm ruah te ah kan sawm bal hna maw? Laimi zumtu tam deuh cu angkawng ceih lawng kan rian i thlacam piak lo hlei ah zei a ka leng lo a ka chawn lo kan ti kan ni nih te Bible ning in cun zei sawm u ti kha kan nih cu kanmah tu nih a zawmi kan kal hnawh Bible ning in cu a zawmi tu hna nih kan fuh kha si zei ti awk ṭha kan va hmuh ni khat hmanh ah khan min ṭhatnak a kawl tangka a kawl ti hmanh khi kan tong rih hoi cu. Pathian biathli hi chungkhar hna a awnzia thiam cang hna usih. Hallelujah. A va lut tikah cun Philip nih bia a ruah a ruah i a pemh ziahmah a pemh ziahmah a pemh ziahmah a pemh ziahmah i a donghnak ah cun Khamhnak a hung co tikah a co le cangka te Philip cu a fim tuk. Kan pek la hong hong tiah a ban in a rawt lo. Kha na zum taktak maw tiah double a check. Jesuh cu Pathian fapa a si tiah ka zumh bak a ti. Ka zumh bak a ti. Confirm a lak hnu ah a lak pa in zei tidil te an va hmuh i cu bak ah cun tipilnak a inter i Cu a rel lengmangmi amaru a simi biathli thluachuah Abraham tefa sinak kha Bawipa nih a hrawmh ve. Cucaah cun Thiang Thlarau a sawmmi hna lawnglawng nih khamhnak an co. A kalmi paoh an co lo. Mah belte kan tha chiat lonak dingah na tuahsermi vialte thil ṭha hi Pathian nih a philh lo. Tuah peng ko. Na piangthar lo zongah thil ṭha kha pehzul in tuah peng ko. A donghnak ahcun Pathian nih na lungput a hman ko ahcun an zuan hnawh lai i an zaangfah ve ko lai. Cucu Pathian plan ning si. A pemh lo bu te ai hlat lengmang den Pathian nih a za ti, a ti caan te a chiah piak. A za ti hnu ah cu ahohmanh nih an kham kho lo. Tipil a van pek hnu ah cun ai lo a van zoh ah Philip um ti lo. Zei nih dah cawi? Pathian nih a cawi diam. Zei ruangah Gaza cu Pathian mi hna an hremnak an thahnak a si caah Philip kha an thah ve sual lai tiah Bawipa nih a siang lo. Pathian mi zong hi kan kal i a kan sianhnak a um i a kan sianh lonak a um i a khar ko ahcun kan lut ve hlei la lo. Mah ruangah cun Pathian mi a nehsawh tukmi hna, kong ceih tukmi hna, nan inn ah Pathian mi an lut lo hrimhrim. A dang ah nan zuan tak lengmang hna la, nan zuan tak lengmang hna la. Thlacam na sawm zongah a zeitin dik khi ai non nok peng la an lut kho la lo. Pathian mi a simi Gaza a lut kha a rak her tuk na te. Gaza mi nih Pathian mi kha an rak ne zong an rak thlanglam tuk ca Pathian nih a siang lo. A cawi diam ko. Cawi diam ko. Nina hin Pathian i Denmark zong a dawt i hika Udawi he Usang he an chiahpiak hna. Thluachuah tampi an phorh hna. Bawipa tu in sunparnak co ko seh. Chim a herh cang. Nan hmuh thiam lo i mah tluk tluk in nan kiang nan ka hram bak ah a ummi thluachuahnak hi nan theithiam lo a si si ahcun lak i ka dang ah chia an fawi te. Mah cucu Pathian bia a um tu ding peng kha si. Jesuh hmanh kha pei ai zuk ai pheh lengmang kha. Zei ruangah? A doh a ralmi hna le kong ceih tukmi hna sinah Pathian nih a mi hna hi saupi chia duh lo. Thawngṭha chim kha a fial hna, gospel kha an chim an chim i a za cang, hihin cun khoi ka le seh a ti tawn hna. Tura cu Thiang Thlarau Thiang Thlarau nih a umpimi hna Pathian nih a hman bak ko hna ti nan theihmi paohpaoh kha cu nganh bak hlah u. Sawm u. Nan inn ah thluachuah lutpi ti mu. Hallelujah. Kum khat ah voi hnih, voi thum nan nan fale kulu cung kut chuan hna seh. Ka dawt hi an mipum i a kawh khawh hna lo zongah khin kutput te ai put i raw ei kawh sawm caan te ah tuah tawn. Ka uar tuk mah khakha thluachuah hmuh kan duh tuk caah si lo. Asinatein Pathian mi hna dawt kha zeitik hmanh ah Pathian nih a kan fialmi si i a lak a si lo ti kha kan hngalh tuk. Atu cu dawtnak lakah a sung bikmi Khrih dawtnak a kengmi tu kha dawtzia kan thiam lo i motor ṭha nih ci si le misir kan zoh hna. An thil thuam a ṭha si le misir kan an nupi le tiang kha an nun kan tah hna. Sui zong i tuah ngam lo lak tiang kan chiah hna. Thil ṭha zong i ngeih ngam lo tiang kan chiah hna. An fale zong kan met viar hna. An der si le an i pek ning hmeh hman lo cu kan ti hna. An thau deuh si rawl he a up lo cu kan ti hoi hna. I nuam hna si tiah kan lak te ah capo an van saih tiah pastor pi zong lo lo e kan hei ti hoi hna. Pathian rian ṭuantu pi zong lo lo e ti hna. Aze kan nun an nei kho sual la lo ti tein e sine le tiah khat ti ti ka ai uah ve. Holh lo te kan um le ai uah ve. Kan holh a van tam deuh le Pathian rian ṭuantu pi zong lo lo. Chuah tuk si le tangka kawl, minthatnak kawl, ani inn ah lut, e party a phueh. Ti nan hmang hoi. Dai te se ka thut si le a tha thut ning hi. A dang pastor thim ding si nan van ti hoi. Minung kan si ve a thut a dir dawh a har tuk cu Laimi lakah cun. Kan fale an i ṭamh deuh si le pastor fa lo lo e. An i ṭamh deuh si le a cu fa cu e. Zeitin hme kan um ve la dawtmi hna. Kan nu le pawl zong tete in tlicia mah te an thu ah eh a vai uah ve nan ti. Holh tam si pastor nupi zong lo lo e. Pathian rian ṭuantu nupi zong lo lo e. A zeizong te hi dawh pi dan hi nan nei dih le. Pastor, Pathian rianṭuantu, chungkhar nun a tah lengmangmi petan a neimi pop cu nan pedan kha Pathian in tuk te hna la cu ṭhan ah. Zeidah chim ka duh? Biathli hngalhnak hnga ding ca hin a laka ngah ti lo. Biatak na theih khawhnak hnga ding ca cun dollar zeimawzat in Bible i cawk ko a ngah ko. Biathli hngalhnak ding ca cun dollar in cawk a ngah lo. Bible chung bia kha mitthli in cawk a hau. Tangdornak in cawk hau. Pathian mi hna dawt ve nak in cawk a hau. Nun tampi cawn in cawk a hau. Mah tikah ka fale hna, nanmah ṭhirual zong kha Pathian thawngṭha chimtu sawsawh si loin varzin tlangval, varzin nungak, Pathian nih a hman bakmi thawngṭha chimtu profet a piuh khawhtu tiang khan Bawipa nih an chuahter ve hna lai. Nihin mino tampi cu an varzin lo. Bible kan zoh tikah an varzin bak. Mary lawng si lo. Mino te kha an varzin. Nu le pa zong cu ve ṭhiamṭhiam in kannih zong kan fale cung hi Pathian nih a tuah khawh ti kan zumh ve kha a herh tuk. Kanmah cu zeihmanh san kan tlai ti lo ti hna hlah usih. Biatak kan thei hnu hin biathli lei ah lan ve tuah usih law mi nih an hman ti lomi lam an zawh ah khan mi cheu caah cun zeidah lawh? Eh mifir sala kha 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 van ti kha van tlai u lam a sa lomi dawh an van zawh kha ti a foi te. Nihin ni ah mu a hleihluat te caan hna van sauh deuh a si lo si le thla hna van cam deuh cu si lo si le khi hmang bal lem lomi caan kan van hman ah khin lam lo lam ah kalmi a kan ruah i Pathian nih lam ṭhing zong hi a hmang kho ti hi kan thei lo. Lam thar zong hi a phunh kho ti kan hngal tawn lo. Tuchun ah biatak siseh, biathli siseh, a pahnih ning te nuva bantuk ai kawpmi hi kan fale le nulepa zong kan thei i chungkhar Khrihfabu ram le miphun caah sunparnak a lamkip in a langhter khotu le biatak ka hngalh ti lawng si loin biathli hngalh lak tiangin a lan khomi a fadawt kan si dih khawh nakhnga kan chim khawh tawk Bawipa nih a thar thluachuah kan pe piak ko seh.